Y muy buenas a todos chicos y chicas, soy Franco731 en un nuevo video para el canal, esta vez de cómo descargar e instalar unos efectos de sonido que están muy buenos para estos videos. Tienen que ir a el link en la descripción, una página de Mega, le dan a descargar, se le va a descargar un archivo RAR como este, clic derecho, extraer aquí, ya extrae una carpeta como esta, la abren y acá tienen todos los efectos de sonido. Por ejemplo, vamos a ver el típico Quake. Tipiquísimo. El Double Kill. Double kill. También. El Boom Headshot. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. O el Tengo Miedo. De acá. Tengo miedo. Tengo miedo. Tengo miedo. Tengo miedo. Tengo miedo. Bueno, acá tienen un pack bastante grande de efectos de sonido que pueden usar en sus videos. Así que yo me despido, soy Franco731 y nos vemos en la próxima. Chao, chao.